Chabo ka lake. Ijin tak ko. Tong tak bui. Nang. Tong bur kong le nang. Tong ne ka. Charli lo. Bang, hako atum a-radio kenam ason thak he. A-radio kenam ta ne keplang. Mane keplang ipaklang le he. A-radio namlo. Anke hala asantar abang long thekthe. Anke he. Asa kero dunji abang ke hala volume along he. Tebar available ko. Trit trut, trit trut, trit trut. Akon si hangju lo ko. Kero asor abang ke. Kaju sile lo abang ke kam lahui lahui ko. Anke, oh, ba. Rotara renu. Ha, na neli ron muda. Pule he. Hat. Ha, ha, ingnam dulu ron. Dang ron renu. Anke, ha ingnam juta ron milu. Ha ingnam juta ron po ke, hako ke. Jata alam det mati ko. Rat dung arphek ta adu sila telo ta. Oh, narot ordu, indu, wak alo. Ase, mane, isi, hala indu abang ke, mane, hirjir hone pudun he. Ai, kan baya jang thero, chevek lo ke radio. Nang ro teriri tororo, thangta arjulo. Oh, jeng ata, kang baya jang thero. Dak ke ro renu. Aro damoi tardung ajo. Tardung arphek ta sengthi jo. Nang rot ong renu. Arjuno ong radio. Mane aso ka radio kangching arjule te ko. Na, radio ko rot. Ke rot do dek lo. Asantar lo te thideng dele ke. Turi turu, turi turu pulo ke ko pulo ma ko di. So thak lo tolo te. Mane, asor thak te ko. Mane hala, kingsang atum pen jirpo te ho. Ha, bihek pen kachelang, kachelang, kachelang anke, piso somet arapel osomar chadai lo. Anke hala kingsang abang pulo. Nangtum Karbi atum alam tu ke ne talur. Chilur sat hek lap lo ko. Non ison velo. Ison abang la-an chini je det ko. Kopi aphan ne, kopi mati ko. Okang duk pu. Alam abang kopi aphan ne chini. Ko okang duk nangde aphan lo. Lago ne. Nangde aphan lo, okang duk pute, nangde aphan lo. Ako abang ke, ne lo chilur chini lo pulo Karbi pinak mati ko. Ai, bosta kan ning chiklo bi kok lo he. Labang thon the dalo tu. Mane lo kapatuk le te ko. Kene, okang duk pute lake nangde aphan lo. Wala ko bagi lalok si mane famous lo ju. Saro thak thak ko. Chethan lor po kali. Dei.